Muito boa tarde, muito bom dia. Mais um notícia muito triste de nossa comunidade. Es mudjer, é notícia que sta li, nho sa ta odja, ki N sa ta ben lê kuzê ki kontise. E tudu mundu primeru konpartilha es live, tudu mundu pa konpartilha purki é inpurtanti nu sabe rialidadi ki nos téra ki nos téra sa ta vive. Maior prubléma kabuverdianu, tantu na diáspora komu na Kabu Verdi, é violénsia un duénsa mental. N ta kontinua ta difende es prubléma purki nos é analfabétu peranti es duénsa. Nos nu ka ta seta ki violénsia é un duénsa mental. Es minina foi asasinada pa se konpanheru i pa amigu di se konpanheru ki djuda-l a tra-l vida. Nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, purki nha foku é ka ken ki móre, nha foku é kenha ki sta ku vida, ki sa ta ben matadu ô sa mata kabésa, Purki nu tene un kumunidadi duenti ki algen sa pensa é brinkadera, é xuxadera. É ka karnaval, nen é ka festival, nen é ka. É infernal. É ka karnaval, é ka festival, mas é infernal. Purki é ta dexa sikatrizis gravi dentru di família. Ma komu tudu sta duenti, kel sikatris nu ka ta odja-l, pamodi sa ta torna un ábitu, un kustumu tra vida di algen ô mata kabésa. Purkê ki nes últimus ténpu sa ta ten asasinatu di algen? Purkê? Nhos faze es pergunta li. Kantu mi éra mininu, N ka ta oiá algen ta mata kabésa. Mi na mai, nunka algen mata kabésa. Tanbê, na mai, ami N odja un, é Djun di Santa, má kel-li é un asidenti. Mi N ka oiá algen mata algen na mai. Mi N ka odja kel koza. Mi kel-la própi N ka oiá. Djun di Santa ki daba mos tiru, má e ka da mos tiru, e da na pórta, mos atras di pórta. Kel-la foi un asidenti. E es últimus ténpu, es últimus ténpu, não, é tudu semana, às vezes 3, 4 vezes pa semana, algen ta tra kel otu vida. Nhos ta atxa ki é normal? Kel é só introduson, ok? Gentis, nhos konpartilha, nhos tag algen, nu en debrusa sobri es prublema. Porque es prublema é di nos tudu. Akredita, tantu na stranjeru, imigranti sa ta mata konpanheru, imigranti sa mata kabésa, komu na Kabu Verdi tanbe, algen sa ta mata konpanheru, algen sa mata kabésa. E ka ten un duénsa mental di kabuverdianu, é ka jiográfiku. Kabuverdianu ta imigra pa lua, e ta ba mata konpanheru na lua ô mata kabésa. Pamodi kabuverdianu é violentu purki é un duénsa mental, spiritual, é un duénsa ki sa ta distrui nos povu. Pur enkuantu nu sa ta foka na parlamentu, na pulítiku, na paicv, na mpd, na Benfika, na kel-li, algen sa ta mata konpanheru. Nu tene prubléma é dentu di kaza. Prubléma ka sta na paicv ku mpd, ku pulítiku, ku ministru, ku TACV, ku avion ta vua, ku kel-li, ke. Anos nu sta na disparati. Prubléma sta na festival, prubléma sta na álkol, prubléma sta na droga, prubléma sta na dizenpregu, prubléma sta déntu di kaza, prubléma sta na jóven, prubléma sta na pai irresponsável, purki normalmenti kes violénsia la ta parti di famílias monoparentais, mininus ki tive trauma na mininu, nton e ben refleti kuandu é adultu. Nhos konpartilha, purki N sta so ta introduson pa N ben faze kel live diretamenti Kuzê ki N krê fla nhos, ok? N ta ben lé notísia, nhos ta pode, nhos ta pode tudu, tudu algen konpartilha, tudu algen konpartilha, purki e. Kabuverdianu ta pensa ki últimu kuza na vida di un ser umanu, últimu é ka kadia, últimu é morti. Óra ku móre, tudu kaba. É li ki sta prubléma ki nos nu ka sta ntende. Anos morti dja bira fésta. Algen ta mata konpanheru, normal. U ki é inkrível é algen ki ten se konpanheru ta mata konpanheru. Kel-la ki é piór. Gentis, nhos konpartilha. Nhos txoma minis, nhos txoma minis, nhos txoma minis purki es koiza li dja sta dimás. É ka pode. Kual é soluson des povu perdidu asi? I kuantu más matadu, más festival ta fazedu. Kuantu más matadu, más alkulismu ta omenta. Kuantu más matadu, más droga ten. Kuantu más matadu, más prostituison ta omenta. Kuantu más matadu, más abandonu di kriansa ta ten. Kuantu más matadu, más kasu-bodi ta dadu. Kuantu más matadu, más violénsia ta toma nos kumunidadi. Pamodi povu sta duenti. Ago xa-m ben lé notísia, ok? Dja N ka konpartilha pa undi ki N kre konpartilha. Xa-m ben lé notísia ki pa nu pode intende di faktu kuzê ki sta ta pasa, ok? Nu ben intende kuzê ki sta ta pasa, gentis, ok? Xa-m lé notísia pa nhos intende. Xa-m poi óklus para N sende lus. Nan N ka meste nen sende lus, pamodi kel-la dja é sô ben fika-m na odju, ok? N sa ta ben lé notísia. Nhos konpartilha, favor. Xa-m ben lé notísia para N paga kel-li. Praia Nhos odja pamodi N sa ta lé verdadi. Nhos odja pamodi é verdadi ki sta li sin. Nhos lé la nhos ta odja. Nhos sa ta odja, ok? Praia, Mulher terá sido morta pelo companheiro com ajuda de ajuda de amigo. Amigo ajuda companheiro a mata se mudjer. A se companheiro. Gentis, é normal. I dja N fla nhos, si ka fazedu un tratamentu na nos povu, akredita pamodi di li ti fin di anu nu ta ten surpreza dentu di familia. Irmon ta mata irmon, primu ta mata primu, mai ta mata pai, pai ta mata mai, fidju ta mata pai, pai ta mata mari, mudjer. Edi é un disgrasa i nu ka sabe ki novidadi ki ta ben dispos. Pamodi dja torna é un duensa. Algen sa ta faze es konportamentu li é ka di briu, é ka pamodi es kre. Un algen duenti é pusível di tudu. Anhos tinda nhos ka odja kuma é un prubléma, é un duensa mental. Na Mérka é ta konsideradu duensa, na país dizenvolvidu é un duensa. Na Kabu Verdi algen nen ka sa xinti péna nen dór. Algen vizinhu di kes algen la sta la na festival, talvês sta na fésta, sta ta kume se agu, ta ten interu, interu ta ten kumida, es ta ba bebe, es ta ba konvíviu. Ker dizer, mórti dja torna un koiza kotidianu, é un koiza normal, é un selebrason, é un fésta, é un fésta kaza di mórti. Ah? Eli, ó Norberto, obi un koiza, li é ka trabadju. Abo li é minti. Duensa sta li, ka sta na trabadju. Trabadju ka ta kura ningen. Abo kes minis na Merka ki mata, abo na un dia dos gaju mata ses mudjer ka mata ses kabesa. É trabadju, tudu ta trabadja, tudu sta na imigrason. É ka di trabadju. Violénsia ka ten nada a ver ku trabadju. Violénsia ten a ver, nhos sabe ku kuzê? É ku duénsa mental. Violénsia ka ten nada a ver ku trabadju. Duénsa, algen ki ten kánser ten a ver ku trabadju? Algen ki ten diabeti ten a ver ku trabadju? Nu odja, xa-m lé notísia. Xa-m ben dizenvolve notísia. I Nhos odja, kel é un notísia ki ben, mas un otu notísia dentu notísia ki N sa ta lé. Nhos odja kuma i ka mintira. Jóven enkontradu inforkadu nu bairu Txetxénia, São Vicente. Kel-li, N ben lé kel otu notísia, kel-li sai na jornal, sta na jornal. Nhos odja li, pa nhos odja la, para, para un si nhos ta konsigi odja-l midjór di ladu li. Nhos odja, nhos lé. Sugundu, jóven, nhos odja. Jóven enkontradu inforkadu nu bairu Txetxénia, São Vicente. Ami N fazeba, ami N fazeba, nhos obi li, ami N fazeba live di na Santa Catarina, na Salto, un minina di 20 anu, en prinsípiu, di idadi, ka sabedu, ka dadu idadi konkretu, é enkontradu inforkadu. E dexa un bebé. N ben lé kel notísia li di Zani ki matadu pa se konpanheru i e txoma amigu pa djuda-l mata. Ha? I N atxa otu notísia ki na São Vicente, jóven enkontradu enforkadu no bairro da Tchetchénia, São Vicente. Gentis, é normal? Nhos responde-m, é normal? Ami N ta ben lé nhos un notísia, nu ta atxa otu notísia. Ok? Nu ata odja gó. Nu ata odja. Zani terá sido morta pelo companheiro com ajuda de ajuda amigos. Amigo ba djuda, abo un bes ta djudada pa konstrui kaza, koba txon, pinta kaza, poi porta, gosi ta djudadu mata kompanheru. Gentis, é preokupanti. Kriolu ta djuda konpanheru na trabadju, gosi ta djudadu na droga, na bibi, na prostituison, na kasu bodi, na violensia. Vozis ta ripiti. Vozis ta ripiti pamodi un karu sta paradu li si li. Nha spera N sai di li. Nha spera li gentis. Ok? Sa ta sai voz ripitidu. Nhos fla sa sai voz ripitidu. Sa sai voz ripitidu, gente. Nhos respondem. Nhos spera un momento. Nhos responde-m, nhos. Nhos responde-m. Si vossa se, vossa se reto. Não, mi N sta obi dreto. Ok? Gents, nu en arranka live. Nhos sa ta oian ka? Ok, dja muda di puzison. Ok? Xa-m kumesa li. I xa-m li faze kel leitura, pa N ten ki poi óklu. Ok, sta bon. Ambrosina, talvez bo ki tene problema. Zani terá sido morta pelo companheiro com ajuda de ajuda de amigo. Caso aconteceu na noite da quarta-feira para quinta-feira, na zona da Jamaica. Hoje é Monday. Acontece sema, semana passada, fim de semana. Jamaica, cidade da praia. A mim hoje Jamaica. Ok? No ateliê. Na Jamaica. E Zani, 39 anos. Menina de 39 anos matado. Menina de 39 anos matado. Com filho, com rapacinho, ok? Com filho novo. Natural da Ilha do Fogo, terá sido espancada até a morte pelo companheiro com a colaboração do seu amigo. Imagina, es, es dal porrada, ti e morre. Amigo djudal mata menina. Ah? Nhos sa ta odja ka? Amigu djuda-l mata minina. Kel-li é un prubléma sosial. Ten ki ten un trabadju di bazi strutural na sosiedadi. Tilivizon di Kabu Verdi debe kria prugramas a sériu ku psikólogu, psikiatra tudu dia. Rinka nuvéla, rinka filmi, rinka violénsia ki nhos sa ta poi na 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 tilivizon i diputadus na parlamentu di PAICV ku NHMPD anhos nhos sta moda dodu na disparati na parlamentu ku papia so porkaria povu sa ta mata konpanheru. Jovens sa mata konpanheru. Jovens sa tudu na droga, na álkua, na prostituison, na kasu bodi, na kriminalidadi, anhos nhos sta na disparati na parlamentu ta pagadu pa nhos bai pa nhos abriga paicv ku mpd. Povu di Kabu Verdi kela ki meresi, N ka sta ben difendi, N ka sta ben ataka pulitiku nau, pamodi é kela ki nhos meresi. Nhos odja, e 39 anu natural di Difô terá sido espancada até a morte pelo companheiro com a colaboração do seu amigo. Os dois suspeitos já foram detidos. Kes dos suspeitu foi foi detidu. Agó, suspeitu modi? Abo si é es ki mata, agó ten suspeitu si fidju fazeba live ta fla ki kes algen ki mata si mai i es é suspeita. Es é ka suspeita, es es kumete krimi. Ka ten suspeitu la, ok? E suspeitos já foram detidos de, de, e devendo ser apresentados ao tribunal dentro do prazo legal para a legalização da prisão. De acordo com familiares, não foi a primeira vez que o companheiro usou violência contra a mulher, ok? Agora não é analisa, digo. Não é analisa. Abo, mulher, um fazer real. Hora que um homem que se te dá o amor, que se beijou, que se acariciou, que se mamou, que se valorizou, que se ouviu, que se entendeu, que se compreendeu, se ignorou, dia que cansa, que o eta pegou, eta matou. Pamodi, e ta da un soku, e ta da bafatada, e ta sotau. Dia que cansa ku sotau, e ta resolve tau bu vida. Mulheres cabo-verdianas, nhos sta na mon, nhos ka sabe ki mon ki nhos sta nel. Nhos ka sabe ki situason ki nhos sta ta vive. Ok? Nhos ka sabe ki situason ki nhos sta ta vive. Por que ki N ta fla nhos? Yeah, you can go in this direction. Nhos ka sabe ki situason. Por que ki N ta fla nhos ka sabe ki situason? Porque é situason é un situason kel algen ki sa mata omi ki sa mata mudjer kantu es ta namoraba kantu es iranja e ka tinha intenson na mataba bo ma na fin intenson ta kaba na ben matau pamodi ora ki un omi ka ta rispetau un omi ka ta valorizau un omi ka ta obiu un omi ka ta karisiau un omi ka ta adimirau Un omi ka ten nada pa bo, e ta dadji na bo un dia, e ta dadji na bo sugundu bes. Moda kel-li, nhos odja na notísia kuzê ki es poi. E, de acordo com familiares, não foi a primeira vez que o companheiro usou a violência. Pamodi ki família ka djunta pa kaba ku es? Pamodi ki polísia ku tribunal ka entra pa faze pa resolve es problema antis di namoradu mata minina? Nhos odja, Violência na tendo há pouco tempo agredido Zani com a garrafa que levou ao hospital. Zani, kel algen ki mata Zani, antes di mataba el, dja el avizaba ki el ta mataba el porque da Zani ku garrafa e Zani sta na hospital, internado. É ka konsigi mataba el, gosi é konsigi matal ku ajuda di amigo. Nhos odja un situason di un di família. Nhos odja, abo gosi é ka stranhu ki sa mata algen, ki sa mata é kel algen ki bu sa vive kel dentru di kaza. É irmon, é primu, é familiares, é kel bu vizinhu, é kel bu maridu ou bu mudjer ou fidju ki sa mata propriamenti família. É un duensa. Es asuntu li, si ka ripensadu, pamodi tendénsia, xa-m papia ku nhos, tendénsia é aumenta. Ka ten ninhun mal ki ka ta konbatedu ki tendénsia ka aumenta. Ti konbate a álkuo i droga Fazedu konbate kontra alkulismu i droga na Kabu Verdi, ka? Nhos ka oja droga i álkuo aumenta? Nhos ka oja? Ago imajina gosi ka konbatedu. Ami N ta atxa kel-li é un trabadju, gentis, nu pensa tudu djuntu, é un trabadju konjuntu. Ami si N ten nha filha ô nha irma ki se maridu dja da-l ku boka, dja da-l ku garafa, dja la para ospital, ela N ten ki pega-l, nu ten ki pega-l pa nu izula-l, pa nunka más e ka sta ku kel ómi. Kel ómi ten ki ba kadia, purki si es poba kel gaju na kadia kantu e daba el pankada ki e sta na ospital, talvês ti inda e sta na kadia. Foi a poku mês, nhos odja li. Xa-l ne pa nhos oia kantu mês ki kel gaju ki mata-l, dja el mata-l, gosi ki ta fazedu justisa. Kabu Verdi si. Kabu Verdi pa fazedu justisa é óra ki u mata, ka? Família pa pode ser konselheiru ô pa ben xinti é óra ki matadu, ka? Ke poi N konta stória di tantu purada ki bu toma, tantu violénsia. Nhos odja, el fla sin, De acordo com familiares, não foi a primeira vez. Não foi a primeira vez significa que aconteceu várias vezes. Agora eu falo assim, e que o companheiro usou a violência contra a mulher. Kel gajo usava violência contra kel mulher, kes ani. Tendo há pouco tempo, tendo há pouco tempo agredido Zani com uma garrafa que levou ao hospital. O casal não tinha filho, mas Zani deixa um filho de 17 anos. Kel fidju, nhos é um problema ki dja fika. Gaju a poucos tempos agredil ku garafa e ba para hospital. Médico ka ten relatório pa prende pa manda pa tribunal, pa tribunal manda ke da voz di prisão pa kel gaju ki gosta sta preso, ki devia staba preso mutu antes, minina sta ku se vida, ku se fidju, ku se vida normal, gaju sta na kadia, ta kumpriba pena di 1 anu, 2 anu, 3 anu, ki kel morti li ka ta izisti. N sta sertu ou n sta eradu? Nhos responde-m. Ah, nhos responde, gente. Gente, nhos responde. Xa ben, xa ben li, ben odja live. Pamodi N kre, N kre sisti live tanbe. Ok? N kre oia mo ki nhos sa ta kolabora na live. Pa N lê kumentáriu. Ok? Nhos odja. Pulísia tinha tudu na mon, família tinha tudu na mon pa salvaba es vida. Ma komu pulísia sta duenti, tribunal sta duenti, povu sta duenti, família sta duenti, tudu algen sta duenti, guvernanti sta duenti, diputadu sta duenti, i ministru sta duenti, prizidenti di repúblika sta duenti, tudu algen sta duenti, ta dexa kela ta kontise, ta bai ti mata, kaba go poi pega kel algen ki bu podia libraba el antis di mataba, ki podia sta na kadia, go ten metel go na kadia dipôs ki mata algen. Gente, e ta faze sentidu? Nhos responde-m. Ah? Ah, dos inda, sin, fidju di mudjer, N odja kel notísia. E el fla ki kel dos mos ki, ki, ki da minina pankada, ki da, ki sota ti móre, se mai, sta livri. É pa mata otu algen, ka? Onti N odja kel live ki fidju di, di Zani, antis di es ba funeral, xinta ta fala, el dja, el ka ten nen pai, el ka ten mai. E fika el so, riba di mundu, pamodi es mata se mai. Es djunta, es mata ses mai. É normal ami komu primeru ministru, xa-m fla nhos un kuza li. Eli, nhos obi, ami komu primeru ministru di Kabu Verdi, kel ora N ta kon, é ka di gosi no, di es di antis, mas N ta fla go, si N entraba primeru ministru a un mes, a, a un mes atras, N ta konvokaba parlamentu urjénsia, komu ami N ten diputadu en absolutu, maioritáriu, N ta faze un proposta di lei ki prizon ta aumenta di anu i dispos kenha ki da un kerker algen pankada ki ba para ospital violensia dumestika kel algen ki faze violensia dumestika nhos odja dja nhos fla nu pensa ben pa nu oia mo povu sta duenti nos guvernanti ka tene kabesa ningen ka tene kabesa xa-m papia nhos kabu verdi ningen ka tene kabesa kabu verdianu ka tene kabesa abo ora ki un algen da algen pankada dja ba ospital Dja torna se, ta ben pa kaza i ten fika ta vive ku kel omemu algen. Kuze ku nhos ta spera? Ami, komu Primeru-Ministru o Ministru di Adiministrason Interna, Paulo Rocha, N ta fazeba un konvokason, kel-li é un pruposta ki N sta faze pa nhos, nhos faze un konvokason sima Merka ten, konvokason urjenti ba diskuti sobri penas di algen violénsia duméstika. Kel-li ka violénsia, kel-li ta mata. Ma violénsia duméstika ta mata más di ki violénsia fóra di kaza. Violénsia fóra di kaza é óra ki dadu un kasu bodi ku un algen ta móre. Óra ki kontise un asidenti ki algen ta móre. Mas abo violénsia déntu di kaza, kel algen ta sta tudu dia ku kel algen. Un kalker óra el ta mata-l. El ten tudu xansi di el mata kel mudjer la. Dja el da avizu, dja el da-l pankada un monti bês. Dja el, a pokus dias el staba na ospital ku garafa ki gaju da-l kel. El ka móre, sórti. Gósi li, Inda gaju ka sa konsigi matal, el so inda ta konvida amigu pa ba djudal mata Zanete. I se fidju ta fla ki inda kes algen sta fora kadia, sta largadu. Ami N ka ta kridita. N odja kel live di rapazinhu. Txeu es N ta atxa kel live di kel rapazinhu. Txeu es N ta atxa kel live di kel rapazinhu. Bon, N tene kel live li, N tene li, sta N tene li. Nhos spera li, gentis. E kenha ki pô-l? Xa-m odja si kel-li é ka kel-li. Nhos para. Não, é ka kel-li, é ka la ki N sta. Nhos para, N djobe kel live. Ok, gentis? Es manda-m kel live. Xa-m odja si kel-li. Nhos para sô pa N odja li, gentis. É ka kel-li, é ka kel-li, é ka kel-li. Para un si N ta atxa kel live. Si N atxa kel live muitu, N ta fika muitu, nhos ta pode ntende midjór es prubléma li. Es post kel live, N ka sa ta konsigi ben atxa-l pamodi N ka mutu, N ka priokupa nen na grava-l. Para kel-li. Na, N ka ten, N ka sa ben konsigi atxa-l pamodi N ta ben perde txeu ténpu. Kel fidju di kel mudjer, na óra di ba nteru, ta fla ki se amigu bai amigu di se mari di, di se padrastu djunta ku padrastu pa ba ajuda mata se mai pamodi dje fika sen se mai sen nada inda es sta largadu pamodi a el e fla pamodi el e sabe ki e es ki mata se mai i se mai a pokus dias dja staba na ospital pamodi garafa ki ago imajina maridu ta da se mudjer ku garafa ta para ospital para alén di tanta violensia i nos guvernantis kel-li kel proposta ki N sa ta faze nos guvernantis nhos debe inkara koiza sériu Ulisses Correia Silva ministru di Paulo Rocha di administrason interna nhos ten ki konvoka parlamentu en vez di nhos sta diskuti un monti kuzas Es es ta perde tenpu na papia un monti kuza. PAICB sa papia. PAICB na parlamentu sta un tiatru. PAICB na parlamentu nhos é tiatru ki nhos sta na el. Aí nhos ka sa ta ama povu. Un opozison debe trabadja na prublema di povu si guvernu ka sa ta trabadja. En vez di nhos sa ta fala di nhos sa fala oh disviu di dinheru, nhos é so dinheru ki nhos sa priokupa kel. Sô pa votu, sô pa votason, sô pa kuza. PAICB é un mau opozison ki ningen ki sa ta abri boka pa PAICB. PAICB é pior opozison ki Kabu Verdi teve en todos os tempos. Pamodi PAICB, aí el na opozison, mudjer dja dja lebadu ospital, dja da dja dadu ku garafa, dja kuazi ta morre, dja dja sai di ospital, dja ben pa kaza. El ta ben kaza ku ta konvidadu amigu pa bai djuda mata mudjer otu bes. PAICB ka ta fala kual é soluson ki es ten pa violensia. Abo bu sta PICB sta na parlamentu pa kuzé? Pa kuzé ki diputadus di PICB sta na parlamentu? Anhos papia stadu koku, papia dinheru di, di turismu, papia di, e, e, di munson, di, no, mo ki es fla, di, es labanta un munson kontra guvernu. Abo munson kontra guvernu? No. Abo, abo munson é kontra sosiedadi ki sa ta mata. Povu, povu ki sa mata konpanheru, é kel-la ki é prubléma ki nu tene, duénsa mental. PICB sta duenti, MPD sta duenti, povu sta duenti, ministru sta duenti, kabuverdianu interu sta duenti. Pamodi anos nu tene un prubléma ki maridu sta mata mudjer. Inda José Maria Neves, primeru presidenti di repúblika, ta fla asin, i, ah, ka nu mata mudjer, i basta di, di dadji na mudjer. Anos nu meste sabe di basta di dadji na mudjer. Anos nu meste sabe di un prublema ki é lei i justisa pa trabadja. Diputadus di Kabu Verdi ka sta preparadu pa po, pa tra, pa rezolve prublema di povu. Ma povu di Kabu Verdi tanbe ka sa ta liga. Pamodi nu, nhos tene diputadu ki ta, ki, ki, por enkuantu diputadu na parlamentu sa ta faze un montanha di dinheru, PICB sta so na tiatru. So filmi ku si nen bu ka ta odja. Mpd el ki sta na guvernu. En vez di ago mi ki sta ta ben papia kel ki é pa nho nhos papia. N ka kre entra na pulitika ma nho nhos ta poi algen Fora di sériu, pamodi nha nhos sta li inda ta pagadu, ami N sta pagadu. Nhos kria lei ki ta pegadu tudu omi ki dadji na mudjer poi na kadia, un anu di kadia. Pos trabadja paga ses kadia. Kela nhos ka ta faze. Guvernu Ulisses Correia Silva, sima bo bu ta djobe dinheru, sima Olavo, sima nhos ta pensa na dinheru, sima nhos ta trabadja, bo nhos é kapitalista, nhos ten un mentalidadi kapitalista, tudu prezu ten ki trabadja na obra. Pos polísia, kuzê ki ten pega-s leba-s pa obra? Pos trabadja na obra, kel dinheru es mê ki ta paga kumida, prezus di Kabu Verdi ten ki paga kumida, sin tudu algen ki kumete krimi ta ba kadia. Bu ka ten kustu, stadu ka pode ten kustu ku prezu ki e faze kadia otel. Ten algen ta sai di kadia, di un mes e torna entra kadia, ta torna te, e ora ki e ta sai di kadia, e ta sai moda e ba Europa. Peli finu, sentadu, tudu ta trena, ta da se frikson, ben priparadu, ropa bunitu, inda ta lebadu mudjer pa ba ten seksu dentu di kadia. N ta lenbraba Fonseca, kantu Fonseca staba la, kria un spasu na kadia ki pa mudjer ba vizita prezu ki mata pa omi, na modi, inda mudjer ta sai grávida di Maridu dentu di kadia, mudjer grávida fora di kadia, gravidez foi dentu di kadia. Ki mundu ki nu sta na el? Hã? Gente, é ka di Fonseca não, é tudo. Preso ka pode ten sexo ku ninhun mudjer. Un algen óras ki ba kadia ten ki prendedu na kadia pamodi e ba kunpri krimi, e ka ba e ka ba kabaré, e ka ba prostituison. Fin di anu ta lebadu mudjer pa un ómi ba ten seksu ku mudjer. Kel-li é lokura. É un povu loku. Ha? I dispôs, mudjeris di prézu ka pode leba ninhun kumida di fóra. Nhos ten ki ta trabadja. Ulisses Correia Silva, Nhos faze es vídiu li, kel un parti di ken ki é MPD, nhos ki é fanátiku. Kel-li, komu mi N ta fazeba vídiu pa N atakaba guvérnu, gósi N sta traze vídiu ki é pa soluson. Guvérnu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva, nhos faze kel-li txiga na el, nen si nhos korta, nhos da-l pa el odja, pamodi é inpurtanti, gentis. Favor ki N ta pidi nhos. I tanben i Paulo Rocha, un prézu ka ten direitu a resebe ninhun kumida nen dinheru di fóra óra ki es sta na kadia. É ka ba otel. Joana Rosa, N sta di akordu ku bo. Prézu ten ki ten óra di labanta, óra di deta, óra di kume. Kumida ten ki ser di kadia. Má, kuzê ki nhos debe faze Ulisses Correia Silva, es govérnu li? Diputadu di PICB, nhos toma un lison, nhos, nhos dexa di disparati ki nhos sta na el ku govérnu. Nhos leba un pruposta ki N sta ta da nhos. Maior pruposta, N ta ben faze un pikenu vídiu sobri pruposta pa N da guver, pa N da PAICV pa leba pa parlamentu. Nu kre pa tudu prezu podu ta trabadja. Pos rabenta rotxa, pos ki ba tra pedra, pos konstruson na konstruson di obras, tudu dinheru pagu, e kel dinheru ta sirvi pa 80 ou 90 por sentu é pa kustu di es prezu i dispos ora ki es ta sai di kadia kel 10 ou 20 por sentu es ta pode sai ku un saláriu na mon. I prezu ka pode resebe ninhun mudjer pa ten seksu dentru di kadia i dispos prezu ka pode resebe ninhun kumida ki é ka fetu na kadia. Ningen ka pode leba kumida, ka pode leba sigar, ka pode leba droga, ka pode leba álkol pamodi abo prezu na kadia moku. Prezu na kadia ta fuma pedra. Prezu na kadia ta txera kokaína. Ko droga ta entra. Ganzadu dentru di kadia. Tra pasador dentru di kadia. Abo, ki dia ki nu ta odja es situason li? Panha tudu prezu ki sta pos ta trabadja, kel ki ten más anu, pos ta trabadja, óra ki ta fazedu kes obra, kes konstruson, kel setamentu, poi pulísia tudu na lugar, un ka, nhos ta ranja so un otokaru, ku gasolina, kondutor mesmu é polícia. Pô sta trabadja. Abo preso sta mas sabi di ki algen ki sta fora kel dia. Inda ta mata, ta ba vive na sabura. Ten guarda pa guardal, ten agua pa el toma banhu, ten kumida pa el kume, ten tilivizon pa odja. Es ta oia tilivizon, es ta oia filmi, es ta oia nuvela, es ta vive moda ki es sta na lua. I kes kasareru ki sta na kadia, kazu di Hamilton, Hamilton un nomi si ki é Tutuzon, Tutuzon fla klaru, es é ka psikólogu. Abo modi ki guarda di kadia ki ta ba kuida di mentalidadi di nos prezus, sabendu ki nos prezus. Ten aia kes, kes guarda di kadia pa guarda-s. Abo nos prezu ten ten suguransa más di ki povu fora di país, fora di kadia. Na ki mundu ki nu sta? Es ten suguransa. Se suguransa é dobradu. I es ten tudu abuzu, es ka ten nun konpanhamentu, es ka ten nada. Prezus di Kabu Verdi ten ki podu ta trabadja pa paga, si, si na Holanda, nhos odja, Holanda kria un lei, PICV, PICV, PICV é vergonha di partidu, bo, PICV ka bali nada tanbe, né? Ami N ka sa fala di governu, di governu, larga governu pa la, pamodi se, se PICV sta na mesmu puzison, ami na opuzison, N ta baba ku proposta. Es leba kel proposta li. Abo si na Holanda, primeru mundu, prezu ta paga se kumida, ta paga se estadia, ta paga hotel, ti es sai. Agora, Kabu Verdi ki ka ten nada, ka ten nun por, Kabu Verdi é un porkaria, ka ten nada, prezu ta deta, ta diskansa. Ora di kafé, toma se bon kafé ben deta. Ora di almosu, toma se bon kafé, almosu ben deta. Dispos, ora di jináziu, bai ba trena da flexon da bara, trena, kore, djuga bola, Si, dispos ora di jantar, ora di lanxi, ora di deta. Peli tudu santadu. Algen na kadia, algen ki sta, ki sta na kadia sta más saudável ki ken ki sta fora kadia. Pamodi kes algen ki ta kadia konstantimenti, es é sabe, ta bai ti dia, ora ki es kansa ki es sta fora kadia, es ta fla, na, xa-m ba diskansa na kadia. Mas si bu ranja-s trabadju na kadia, Pamodi ten pedreru ki sta na kadia, ten karpinteru ki sta na kadia, lei ta sai ku un profison na mon. El ta trabadja, se 5 anu, 5 anu di trabadju pa el paga se, se estadia la. Gentis, nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Tudu algen konpartilha es vídiu. Nu, nu ten ki faze un manifestason. Tudu algen faze un post. N ten faze un post, N ta post pa tudu konpartilha. Prezus di Kabu Verdi ten ki podu trabadja pa es paga ses kustu. Es ta mata algen, inda sta kadia, sta pa vive, ma sabe ken ki sta ta trabadja fora kadia, ki ten medu pamodi ta saltadu, ta dadu kasu-bola, gradi na porta, tudu koisa, prublema, mininu ta violadu, inda ta matadu. Na kadia ke ta ba vive diskansadu, ke ta ten pas, na kadia ke ta ba, ke ka meste trabadja. Nhos sa ta odja? I funsionárius di Kabu Verdi, modi dinherus di finansas, a di inpostus ki ta ki prezu sa ta pagadu kumida kel ten orsamentu pa prezu, prezu meste orsamentu, prezu meste trabadju. Abo bu ka pode ba kadia pa bu diskansa, bu ta kadia pa bu trabadja, pa bu pode trabadjadu menti, pa bu trabadjadu bu psiku, pa bu ser responsável, pa bu ten un profison, pa óras ki sai di kadia pa bu ten un reintegrason, pa ten enprezas ki pode resebe-u, toma-u Abo é un bon pedreru, abo é un bon karpinteru, bu ser un bon kanalizador, un bon pintor, un bon artizon, ô un bon, un bon algu. Ago un prezu sta kadia ta ben ma dodu di ki sima ba kadia. Abo dje bu sa ta, bu sa ta ba kria-l rutina. É pur isu ki nos diputadus na parlamentu ka tene konhisimentu. Nos diputadu é ka diputadus. Anhos é diputadu sen di putadu. Anhos é putadus. Pamodi ami, ki é ka diputadu, N sa ta da nhos un pruposta, ki tudu prezu debe trabadja. Ora ki prezu ta trabadja, el é dignu di se sor pa el sta la. É kel-li ki debe ser fetu. N ta para pa li. N ta kridita ki nhos tudu ki odja es live li, nhos konpartilha, purki es minina, Zani, foi matadu, el ten 36 anu, pa se maridu i pa se konpanheru na undi ki el buska amigu pa ben djuda-l mata, sabendu ki a pokus dias atras el staba na ospital pamodi se se konpanheru dja da-el ku garafa ki el sta na ospital internadu. I mininu, se fidju di 17 anu, mo ki ta fika? Anho nhos sa ta poi mininu di 17 anu, nhos ka sa faze justisa kel mininu di 17 anu, pa kel ki N odja la, kel mininu un dia, ku se razon, pamodi el ta sai di razon, el ta fika louku. Kel mininu sta maguadu. Un karker di se amigu, ki es ta fuma ses padja, es ta konvive, ma N odja kel anbienti ki mininu ta sta nel, ses amigu, es ten boka bedja, e bai txiga es mata tudu dos kes gaju. Kuantu? Agora, dja nu ta fika ku 3 morti. Ha? Asi dja nu ta fika ku 3 morti. É bunitu, ka? É bunitu. Nhos odja. Agora ta fika 3 morti. Pamodi mi si algen mata nha mai, ki da nha mai pankada ti mori, ô da nha irmon pankada ti mori, ki justisa ka fazedu, mi N sa ta el ta pasa na rua, el sa ta poi kel algen en prubléma ku mi. Pamodi justisa é pa kela ki izisti, sinon el ta matadu. Abo imajina algen pega bu fidju, mata bu fidju, inda bu ta el ta pasa na bu rua. Ou mata bu mai, ou mata bu pai, bu ta el ta inda bu ta ba mar, bu ta txá la na mar, ta toma banhu relaxadu, mo ki nada ka kontise. Diputadus na parlamentu é kel-li ki nhos votadu nel, pa nhos kria lei, pa nhos pensa futuru di Kabu Verdi, pamodi un país ta vive na lei. Si anho nhos ka tene sirbintia di nhos leba prupostas di leis ki ki é leis saudável, é ka lei di nhos pagadu más dinheru, ha? Anhos, anho nhos ka ta sirbi pa nada, nton ki sta la. Kuzê ki nhos debe faze? PAICV, PAICV, si bu krê pa guvernu, pa nhos trabadja djuntu, leba pruposta. Nhos dexa di pupulismu, sima guvernu fla. Guvernu ta faze pupulismu, anhos ta faze pupulismu. Dos dodus ta briga ku konpanheru. Diputadus sen vizon. Alex ki ta ben fla nhos ki Si na Holanda prezu ta paga kadia, prezu ten ki paga kadia. Ó, pa kadia você mostra trabadju pa sustenta bu kabesa. Ten un monti trabadju na fosa, limpa fosa, kes trabadju mas mariadu ki bu debi da prezu. Koba fosa, tudu bu ta, ta fazedu kontratu ku empresas, ten Tecnesil, ten Sona, ten monti empresas di konstruson. Ó ki nhos meste kes trabadju di koba, di kili, kela, kili, kela, nhos ta kontrata, nhos ta paga diretamenti, presu poku, kel dinheru ta ben pa nos, pa, pa, pa instituison di kadia, kada kadia ta ten se rifeison, ta ten se kumida, es ta kume dretu, es ta deta dretu, mas ta trabadja. Agora, pa es kume dretu, pa es bizi dretu, pa es deta dretu, pa es oia tilivizon, pa es oia nuvela, pa es oia filmi, inda ta lebadu mudjer fin di anu, pa es ba ten seksu ku el. É konplikadu. Un sosiedadi violentu. Nos, nos, nos diputadu é más violentu ki es rapaz li. Pamodi es, es tene soluson na mon. Mi ka N da nhos soluson. Nhos tene puder na mon, nhos tene faka ku keju na mon. Má nho nhos dias ka sta ta trabadja, PSB. PSB é un vergonha. Nhos fika sô na sensura. Sensura kuzê ki sta ta leba. Nhos fika sô na tioria. Sensura, sensura guvernu. Abo ta sensura un guvernu absolutu? N ka nbari no, Rui Semedo, bo ka sta bon di kabesa. Ah, Rui Semedo, bo ka tene juiz. Rui Semedo ka tene juiz. Pamodi bo ta sensura kenha? Bu sta sensura Ulisses? Ah, bo sta sensura kenha ki tene puder na mon? Ha? Ulisses ta faze, ta disfaze. Ulisses ki ta manda na Cabo Verde. Ulisses ki sta ta manda, é governo ki sta ta manda. Ah, bo ta sensura bu pai? Nhos sta na xuxadera propi. Abo ta sensura bu pai? Abo Ulisses é bu pai. Ulisses é pai di parlamentu. Ulisses é pai di Kabu Verdi. Ulisses ta manda na Zé Maria Neves. Ulisses ta manda na Moku. Kuzê ku debe faze? Djunta ku Ulisses, nhos faze un pruposta, es guvernu ta trabadja midjor. Es leba un pruposta si, a Ulisses Correia Silva, vamos falar hoje de da prisão, ou de cadeia civil. Todos os presos têm o direito ou dever de trabalhar e sustentar e se estadia na prisão. Se um ano, vão trabalhar durante um ano para pagar o custo da sua estadia. Então, sente-se. Se 5 anos, vai trabalhar 5 anos. Vamos criar uma empresa paralelo. Empresa, empresa significa, vamos fazer o contrato com a empresa paralelo com o tempo da prisão dos presos. Assim, quando um preso entra numa cadeia, ou numa prisão, este preso já está conduzido diretamente para o trabalho. Não para descansar. Eles falam, que até para pessoa portuguesa. Eles falam, tem que ler. E ao mesmo tempo, será que o preso vai ter a oportunidade, porque vocês não entendem talvez o crioulo, o preso vai ter a oportunidade de reconhecer e descobrir o talento ou a capacidade, ou vai ganhar a experiência, de quando sair da prisão, ele poderá ser responsável com os filhos, com a mulher, ou com a família, ou com a sociedade. E vai sair com uma profissão na mão. Isso que é pensar o futuro do país. Não é discutir a censura 2000, 1990, ladrão. A gente está briga, nós que nós, nós nunca queremos nós briga. Não quer nosso povo tá melhor, ok? Um beijo para cada um de nós, Deus compartilha. MPD faz moção de censura em 2006. Esse tinha mais direito. Brosina, censura que se leva em nenhum lugar. Que se leva lugar em cima Flauli. Esse apanha preso, cria lei que tudo preso tem que trabalhar. Aquele que te pisca, tá pôr da pisca. Aquele que te pinta, tá pôr da pinta. Aquele que é pedreiro, tá pôr na pedreira. Cada um tá pôr na seara. I es ta trabadja en grupu, en koperativa. Bu ka ten kansera, bu ka ten prubléma. Prézu es é algen. Prézu ten kondisons di trabadja más di ki ken ki sta fóra di kadia. Bu sabe kel-li? Es ten, es ka ten, es ka ta paga renda, es nada, es ka ten, es ka paga lus, es ka ta paga agu, nton pô-s na trabadju. Es ka ten kansera, ok? Gentis, Un beju pa nhos. É mas un alternason, alternativa ki N traze ki governantis y diputadus debe kumesa pensa na kria lei pa prezu trabadja, pa paga ses propriu stadia, pamodi ka otel. Ti otel bu ta paga, go prezu ka ta paga. Tudu kau ku bai bu ta paga, prezu ka ta paga. Ma prezus di Kabu Verdi sinhor sa sabi propi. Ok, ti karu des propi, ti mudjer pa es leba dentu kadia, pur isu ki es ta mata. I ta mata ta fika fora kadia. Ta torna mata otu algen. Ok, txau, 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 Deus ku nos, txau.